Trwa malad, anfin, avan nou koumans koz lor bann malad, nou bizin konpran enn tipe lizie. Lizie se kwa? Lizie se enn organn ki ron, ki ena plizier konpartiman. Ena enn konpartiman anteryer, devan. Bon, ena enn point, ti kapav montre. Se pa grav. Konpartiman devan ki zot trouve ki nou apel nou korne. Nou tande dan lopital, boukou bann dimoun vini fer gref korne. Dan sa foto la, zot pou trouve devan, ena enn striktir ki apel lakorne, ena enn fenet vitre transparan. Alor, si sa lafenet la gate, nou pa pou trouve, e finalman, nou bizin al fer bann transplan, nou bizin al fer bann operasion pou eklersi li. E zis apre lakorne, ou trouve ena enn striktir ki ron, ki oval, ki nou apel nou lanti. Ki dimoun dir, se kwa lanti? Kot lanti trouve? Be la, lor foto, ou trouv li, li zis par deryer ou korne. E lalanti, li permet pou transmet tou bann zimaz ki rant dan lizie, li prozekte li lor sa striktir ki ou trouve pli par deryer lizie la, ki nou apel laretinn. Retinn, se enn term ki nou tande partou, retinn pe dekole, retinn pe malad, me la, an imaz, ou trouv li. Alor, bann striktir ki inportan dan nou lizie, ena lakorne ki devan, ki bizin res kler pou zimaz rantre. Deziem, lalanti, ki zis par deryer. E tousala, li prozekte lalimier lor sa parti ki zonn alaryer la, ki nou apel laretinn. Alor, laretinn, li enn parti de ley, li ranpli avek bann ner, li vaskilarize, li ena plin veso. Alor, li enn striktir bien sansib. Alor, toutaler, le trwa maladi ki mo'nn selekte, alor, li atak kelkezinn de sa bann striktir ki mo'nn koze la. Alor, pou koumanse, ou trouv le premie gro foto, ena enn lizie avek enn striktir gri omilie, se sa enn katarak. Kan nou get enn dimoun so lizie, kan li vinn devan nou, alor, nou trouv li gri fonse omilie, premie gro foto, se enn katarak, li paret koumsa, bien larz. Alor, zot kom pasian, zot pa pou trouv li, nou kom medsin, kan nou dilat enn lizie, sa se enn lizie dilate, nou trouv sa lanti la koumans sal. Normalman, li pa bizin sal koumsa, li bizin kler. Nou bizin trouv le striktir alinteryer. Deziem malad ki mo pou koze, se anwo net, enn malad ki apel glokom. Se enn maladi tansion lizie. Hein? Se enn dimoun ki ena tansion lizie for, zot al lopital, zot al pran gout regilierman. E trwaziem malad ki mo pou koze, ki ase frekan dan nou sosiete, se diabet lizie. Retinopati diabetik. Sa trwa kondision la, mo'nn selekte pou koze, mo panse boukou de personn deza konn malad la an zeneral, me mo pou al inpe plis avek bann presizion ki kapav eklersi sertin bann dout ki zot kapav ena. Pou fini, pou bann zanfan, pou bann zenn, ena enn lot malad ki pe vinn ase frekan, ki pa ti pe depiste oparavan, ki nou apel enn keratokon. Avek linvansion portab, ekran, alor, nou koumans trouv bann deformite ki pe arive dan sa striktir ki nou apel korne la, sa lafenet devan la. Ou trouv enn korne normal, li bien ron, me par kont, avek sertin bann kondision, sa korne la deforme, li vinn pwinti, e lerla nou bizin tret li, hein. Alor, pou koumanse, lakatarak, se kwa? Anfet, dan lemond an antie, lakoz mazer, lakoz nimero 1 de lasesite ki fer dimoun vinn aveg, se lakoz katarak. E erezman, katarak se enn malad ki fer vinn aveg, me li reversib. Ki vedir, si nou tret li, dimoun la retrouve. Dakor? Alor, katarak, dan Moris, li trete preske toulezour a lopital, dan le prive, par santenn de ka est opere toulezour. Li paret inkrwayab, 100 ka e katarak pa pe fini dan Moris. Alor, me katarak se enn maladi lie a laz, se enn maladi ki evolitiv. Pli nou grandi, popilasion vieyi, nonb de katarak pou ogmante, li pa pou fini zame. Alor, katarak ena diferan kalite. Ena bann katarak ki afekte bann gran dimoun. Pli nou vinn vie, nou koumans gagn rid lor figir, me bann striktir dan lekor osi koumans vieyi. E malerezman, kan lanti vieyi, li koumans opasifie, li vinn nwar, lerla lalimier pa rant dan lizie, nou koumans vinn aveg. Alor, katarak an elmem, kifer li paret? Kifer nou gagn katarak? Lanti, li enn striktir transparan, li forme de bann protein. Fason ki nou manze, fason ki nou viv, sorti deor, gagn soley dan lizie, tousala, li koz enn dezenerasion sa bann protein dan lanti la, e tou dousman, bann protein la dezenere e li form katarak. Katarak ena diferan kalite, be mo pa pou enimer tou bann kalite de katarak, parski li bien pli konplex, me an final, kan nou gagn katarak, malerezman, nou vi bese e li provok enn andikap dan nou lavi toulezour. Nou pa trouve, nou pa kapav travay, nou pa kapav sorti, nou bann aktivite de toulezour, li pertirbe. E katarak osi, li kapav dan bann zanfan. Donk, ena bann katarak konzenital, akoz bann sindrom, bann mama ena bann malad, e finalman, zanfan dan vant mama gagn katarak, e finalman, zanfan la ne avek enn katarak. E biensir, sa bann zanfan ki ne avek bann katarak la, nou bizin atrap zot bien boner, nou bizin depiste zot boner, tir zot katarak avan laz de 10 an, parski si ou pa fer sa, zot pou tom dan enn kondision ki nou apel anbliopi, e lanbliopi tre difisil pou trete, zanfan la pa pou trouve zame. Alor, enn katarak konzenital, si ena bann ka, bizin trete le pli vit posib avan ki nou vinn dan enn ka paralizi viziel. Ot ka ki fer nou gagn bann katarak, se kan nou pe travay, nou gagn dimal, kiksoz rant dan lizie, nou gagn kou. Alor, tout form de troma a ley, li kapav koz enn katarak. Alor, an zeneral, katarak, mo pou konsantre mwa plis lor katarak lie a laz, parski se la katarak la pli kominn, le pli komin, ki nou rankontre a lopital dan nou pratik, di a laz, di o vieisman, dakor, katarak pou vini tou dousman, ou pou remarke ou vizion pe vinn enpe pli flou, ou pou al kot optisien, ou pou al fer ver, li pou sanz linet, ou trouve frekans ki zot pe sanz zot linet pou koumans ogmante, li pou raprose. Kot ti pe sanz linet dan 3, 4 an, ou pe bizin sanz linet dan 1 an, 2 an. Optisien kontan, parski linet pe vande. Me malerezman, nou bizin depiste sa bann kondision la le pli to, eradik li, e sirtou ki la, de nos jours, nou ena bann nouvel teknolozi. Toutaler, mo vinn lor la, ki fer nou bizin atake boner. Biensir, nou mod de vi, nou fime, bann alkolik, malerezman, seki travay o soley, zot gagn katarak pli boner. Alor, nou lifestyle, li kont boukou pou ki nou bann organn nou lekor res an bonn sante. Alor, bann dimoun ki diabetik, malerezman, zot gagn katarak enpe pli boner ki enn dimoun normal. Enn dimoun normal, petet dan le 65, 70 an, so lanti pou koumans sal. Me enn diabetik, di a sa problem metabolik la, so lanti koumans sal enpe pli boner, li fer bann toksisite dan lekor, e lerla, hein, diabet la vinn pli boner. Bann inflamasion lekor, bann dimoun ki ena rimatis, malerezman, zot gagn sa bann katarak la pli boner. Bann dimoun ki lor kortizonn ek dot medikaman provok lakatarak. Alor, ki arive, kan nou ena katarak, tou dousman, nou vizion vinn flou, progresivman nou vizion vinn flou, nou koumans gagn bann troub de limier, nou al dan loto, enn sofer, nou koumans remark bann lalimier difisil pou tolere, sirtou ena bann far bien, bien blan de nos jours. E sa, li vinn difisil pou tolere, nou trouv bann sansasion de limier arkansiel, nou apel sa bann halos, e nou sansibilite a lalimier, li ogmante, pa kapav toler lalimier tro. Dakor? Alor, me sinptom pli inportan ki lakatarak koze, se enn bes de vi. Tou dousman, lavi vinn flou, e de la, boukou de pasian rapros bann profesionel pou demann led. Alor, si ou trouv lor sa foto la, ou trouv enn kote, ena enn lanti transparan, li bien kler, enn fenet prop, e enn kote, li fini vinn nwar, katarak la vinn maron. Right? Se sa opasifikasion lanti la ki nou apel katarak. E lerla ki nou fer? Si ena enn katarak, enn dimoun vinn kot nou, nou bizin examinn li. Wi, si katarak la boner, si lanti la koumans vieyi boner, nou propoz dimoun la lanti, nou dir li atann, pena pou prese, parski si, bizin konpran ki so tretman final, se enn sirurzi, me enn sirurzi touzour li konport bann risk. Le chirurgien n'est pas parfait, nul n'est parfait. Nou fer enn operasion, ena touzour le fakter de risk. Nou kapav gagn bann inflamasion, infeksion, nou kapav perdi nou lizie. Alor, pourkwa se prese a opere enn ley, alor si enn dimoun, mem si li servi so ver, li sanz so ver, li pe trouve? Alor, le bann randevou bann pasian, nou esey rapros li pou swiv bann pasian la. E o final, enn pasian finalman, kan so lanti vinn tro opak, li pa trouve, li andikap li, li pou bizin finalman pas pou enn loperasion. E loperasion inn evolie lor letan. Oparavan, bann dimoun, lepok, ti pe bizin sinpleman anlev lanti, rant dan lizie la, met enn glason dan lizie la, desir lanti la, tir li, e dimoun ti pe res san lanti, pa ti pe met lanti dan lizie. Ti pe met gro gro linet, bann gro loup. Sa, sete bien avan, 20 an avan. Au fil du temps, bann la inn resi devlop sa striktir, sa inplan ki nou apel enn lanti artifisiel la. Kan nou anlev enn katarak, aster nou kapav met bann inplan. Ena bann pasian vinn get mwa, dir mwa, "Dokter, be mo anvi fer loperasion la, me mo pa anvi met lanti dan lizie." San konpran kel litilite dan lanti. Alor, lanti artifisiel, nou met li dan nou lizie pou ranplas sa lanti natirel la, parski lanti la, li ena enn sertenn itilite dan ley. Li kanaliz lalimier dan lizie, li kanaliz lalimier dan laretin. Si nou pa met enn lanti, ou pa pou trouve, lalimier pa pou et kanalize korekteman. E sak dimoun ena enn lanti ki nou mete, ki ena enn nimero sa. Alor, tou sa li kalkile avan ki nou oper enn pasian. Alor, si ou trouv lor sa bann foto la, levolision katarak, oparavan, nou ti pe koupe, nou ti pe fer bann gro tromatism, tir katarak, met lanti, apre koud. Me tou sa inn sanze. Se sa, aster tou dimoun koz lazer. Me ofet, an final, se pa lazer ki nou fer. Se enn loperasion ki nou apel phacoemulsification an angle. Se enn instriman ki vibre a enn vites iltrasonik, li rant dan lizie la, atraver enn ti lantay, li aspir katarak la. Alor, pou ki loperasion pas bien, normalman, bann katarak, nou pa bizin atann li vinn enn katarak enorm, dir, kouma ros, parski avek sa bann nouvo metod la, ena plis risk gagn bann konplikasion. Parski kan nou opere, linstriman, kan li rant dan lizie, kouma ou trouve, premie foto, ena katarak, nou rantre avek enn linstriman, ou trouve kouma li pe aspir li, e trwaziem foto, li fini tir li. Me kan li pe aspire, kan sa laparey la pe vibre dan ou lizie, li provok saler. Sa saler la, si li tro for, sa saler la, si li tro lontan dan ou lizie, li abim ou korne. Lerla ou trouve inn fini fer loperasion katarak, pe kontign pa trouve, pe bizin al fer gref korne. Alor, si enn dimoun pe soufer katarak, deki so vizion vinn inpe flou, nou pa atann katarak pare, kouma nou ti pe dir alepok. Parski alepok, kan nou ti pe ouver, nou ti pe tire, nou ti pe bizin atann li pare. Mintnan, sa inn demode sa term la. Le moman ki enn personn santi so vizion pe vinn flou, pa pe korize ek ver, le pli to posib, li tir so katarak. Parski sa laparey la, kan li aspir li, kan katarak la li pli mou, se pli fasil a retire pou le sirizien, e mem le retablisman di pasian li pli rapid. Ena mwin de risk gagn bann inflamasion dan lizie. Alor, deki nou fini anlev enn katarak avek sa laparey ki nou apel, ou trouve term la inn ekrir lao, phacoemulsification. Ankor enn fwa, se pa lazer. Lerla, nou inplant enn lanti, ou trouve enn lanti pe rant dan lizie la. Li enn matier akrilik, li foldable, li pliab. La, nou inplant li dan lizie la. E lerla, dimoun la, so lizie, nou met bann antibiotik, nou met tout form danti-inflamatwar, ziska ki lizie la sikatrize, e finalman, apre lerla, li pou bizin port so ver. Mo pa pou al ankor dan bann detay, parski bann lanti osi ena plizier tip, me laplipar bann lanti ki nou inplante dan bann lizie, se bann lanti ki fer nou trouv de lwin. Me pou de pre, bann dimoun pou bizin kontign servi zot linet pou lir. Ena bann lanti pli spesialize, bien pli ser, ki nou mete kot dimoun trouv de lwin, de pre, me sa li vinn lor personn la so swa. Parski si nou finn met enn lanti ki trouv de lwin, de pre, si dimoun la pa adapte ar li, li vinn enn problem. Li vinn lor adaptasion osi. E sa, se konsernan katarak. Alor, katarak, se malad le pli frekan, le pli trete a Moris e dan lemond. E erezman, a Moris, nou ena le meyer ekipman pou tret kondision la. Lot malad, deziem malad ki mo ti anvi expoz zot tou, se enn malad ki nou apel glokom. Glokom, li tre komin a Moris, li komin atraver lemond, e se enn malad ki rann bann dimoun aveg. Kouma mo ti pe dir, katarak, li enn kondision ki fer dimoun aveg, me ki reversib. Me selila, se enn kondision ki fer dimoun vinn aveg, me ki ireversib. Si ou gagn glokom, avek letan, pli lontan ou viv, malerezman, ou pou vinn aveg. Kwa ki ou fer? Pena tretman sa malad la. Alor, seki nou fer tan ki posib, nou esey kontrol nou tansion lizie pou retard lasesite, pou retard sa kondision daveg la. Alor, dan lemond, ena boukou de personn ki soufer li, e se enn malad ki prezant an diferan form. Li pa zis glokom enn sel tip, ena plizier tip de glokom. E glokom, li enn malad ki afekte nou ner lizie deryer. Deziem foto la, ou pou trouve ena enn striktir zonn par deryer. Sa, se enn striktir ki par deryer dan nou lizie. Kouma mo ti montre avan, si mo al deryer, ou pou trouve dan lizie, nou ena nou laretinn zonn, par deryer net, epi ena enn lot striktir ki konekte avek lizie la. Plas kot sa ner, nou apel sa nou ner optik, kot li konekte ek lizie, sa nou apel nou optic nerve head. Optic nerve head, mo transfer li kom ner optik, ner, lasours de nou ner. Alor, tou bann ner ki emann de laretinn, li kanaliz dan sa striktir ki nou apel nou optic nerve la, dan latet. Alor, problem la, li vinn kot sa zonksion la, kot koneksion ner avek laretinn la. Kan mwa mo regard dan lizie, kan tou profesionel regard dan lizie, a linteryer, nou trouv sa striktir zonn ki mo ti pe montre zot la. Nou trouv sa foto anba la. Alor, kan nou get dan lizie, kouma nou remark sertin bann sanzman, be, pou nou, li vinn inperatif fer bann tes pli aprofondi pou konfirm malad la. Parski le moman ki nou dir enn dimoun li ena glokom, se koumsi mo pe kondann li avi. Parski toutlong so lavi, li bizin viv avek sa, e toutlong so lavi, li bizin fer bann tretman. Alor, glokom, ena diferan tip de glokom. Ou trouve dan bann foto la, ena plizier bann deskripsion, ena bann glokom. Ou trouve ena ekrir primer ou segonder. Primer, se kan ou gagn li zenetikman, dan fami, li swiv, pena okenn koz, li zis aparet. Segonder, se enn kondision kot ou gagn malad tansion lizie, lakoz bann inflamasion, lakoz bann dimal, lakoz bann emorazi dan lizie. Alor, li ena touzour enn koz deryer. Me primer, li plizoumwin zenetik, ou ena li dan fami. Aster glokom, dan nou lizie, andan, ena enn lespas ki nou apel nou sanm anteryer. Ant nou korne ek nou lanti, sa lespas la, nou apel sa sanm anteryer. Sinon, ou bizin regard foto deryer. Alor, ena enn delo ki sirkil dan nou lizie. Sa delo la, li nouri tou nou bann striktir nou lizie. Li nouri nou lanti, li nouri nou korne, e tou bann lot striktir. Li amenn bann alimantasion, tout form dot aliman ki lizie neseser. Alor, kan sa delo la pa gagn plas pou evakie, pa gagn plas pou sorti dan lizie la, li refoul andan. Plas ki li sorti, nou apel sa the trabecular meshwork, dan lang lizie, kot nou korne. Ou trouv bann fles pe montre kot li pe ale la. Si ou trouv sa bann fles la, li pe al dan sa lang kot li sipoze sorti la. Me sa lang la, avek letan, avek laz, avek sertin bann kondision, li koumans bouse. Sa delo la pa gagn sorti, li akimil dan lizie, nou tansion koumans vinn for. Alor, ki bann fakter de risk? Ki bann fakter de risk glokom? Mo koz lor glokom ki lie a fami, open angle glaucoma. Si dan fami ou ena li, si ou ena bann paran ki ti ena glokom, ena enn gran sans ki ou gagn li. Alor, si ena bann dimoun ki ena fami ki ena glokom, bann pros, mama ou mem papa, zot bizin fer chek zot lizie, parski zot a risk gagn sa malad la. E se enn malad tre silansie, nou pa mem kone ki nou ena li. Progresivman, li anpire, e dimoun koumans perdi vizion san li realize. Kan li al fer enn chek zeneral, lerla li al dekouver dan bann staz tre avanse. Ki bann dimoun a risk ankor, apre le fakter zenetik, se laz. Bann Afrikin, Aziatik, zot pli a risk ki bann Caucasian, savedir bann blan. Bann dimoun ki ena gro lizie, bann ki servi linet myop, bann ki servi bann linet negatif, sa bann dimoun la, zot pli a risk. E biensir, bann dimoun ki ena diabet e bann problem tiroid, zot osi a risk gagn malad tansion lizie. Alor, malad tansion lizie, kan nou gagn li, nou pena okenn sinptom. Nou pa mem kone nou ena li. Nou pa gagn douler. Li prezant soudennman e ou ena li, ou pe viv avek san ou realize. Tou dousman, progresivman, ou koumans perdi lavi sir lekote. Get sa foto la, mo met enn de bann pli zoli foto ki mo'nn gagne. Enn dimoun pe asize, ou trouve montagn, lak. Tou dousman, ou trouve dan bann kwin, koumans vinn nwar. E dimoun pa realize. E progresivman, li vinn pli nwar e d'in kou, dimoun la pe trouv koumsi li pe get atraver enn tinel. Ena kiksoz koumans bar li sir lekote. Li bizin dokter, mo pe marse, mo santi bar mwa, mo bizin tourn mo latet pou trouv mo prosin. Kamarad pe pas akote li, pa remarke. Sofer pe kondwir, laglas loto inn tap. Mo'nn deza gagn pasian, inn vinn ar mwa, li pe kondwir, so laglas loto tap enn lot, pa realize, pa trouve. pros pas akote, li pa remarke. Se bann sitiasion ki li viv avek, li pa realize, e finalman li anpire, li vinn pli restrin vizion la, e la ki zot vinn fer tretman. Me defwa, li vinn tro tar. Zot ariv bann staz tre avanse, glokom inn fini abim ner, se la ki zot vinn rod tretman. Alor, e ki bann problem ki sa bann dimoun la gagn, bann dimoun ki ena glokom, leswar zot gagn problem. Leswar zot gagn difikilte trouve. Kan li fer inpe nwar, zot pa kapav sorti, zot pa apresie seki ena otour zot. Lerla, mwa kom enn profesionel dezie, mo bizin examinn lizie la, mo bizin get sa ner la par deryer, ou trouve enn dimoun normal, la ou la, so ner normal, hein, ou trouve enn fles, pe montre enn fles nwar, e isi li bien larz. Ou trouve la, deziem foto, li bien larz, kot sa ner la, so striktir omilie, ki nou apel optic cup, li bien larz. E sa, kouma ninport ki profesionel lizie, kelkeswa li enn optisien, ant ot, kouma zot trouv sa, zot pou avoy kot enn dokter ou zot pou avoy lopital pou al fer plis de tes. E lot paramet ki nou tcheke dan bann lizie, se nou tansion lizie. Tou dimoun demande mo tansion lizie, komie bizin reste. Tansion lizie, li rien a fer avek nou tansion arteriel. Tansion lizie, se enn presion okiler ki nou verifie. Normalman, li bizin 10 a 20. Si li plis ki 20, ankor enn fwa, nou gagn bann dout, e lerla li pous nou a fer bann tes pli aprofondi. Bann tes ki dan nou, disponib a nou pou fer, hein, pou investigate, pou analiz bann dimoun zot lizie, ena bann laparey scan, pou nou kapav scan sa lizie la pou get lepeser zot bann ner, gete si li pe konprese. E tes osi inportan, se le field of vision test. Field of vision test, se enn tes ki pran boukou letan. Enn dimoun bizin pas plizier minit, li res dan laparey, avoy li bann lalimier, li bizin dir si li pe remark sa bann lalimier la, parski tou dousman, par exanp, sa tes ki mo montre la, se enn dimoun ki so vizion bien afekte. Mo panse si ena dimoun ki ena glokom la, pou rapel sa tes la, e sa tes la, li vinn tes le pli inportan pou determinn ki kantite ou pe trouve sur le kote, pou konfirm, pou diagnoz glokom. Alor, se pa zis latansion lizie, se pa zis seki mo pe gete dan lizie, se sa tes ki mo pe montre ou lor zimaz la, ki konfirm glokom. Parski avan dir enn dimoun ena glokom, avan mo kondann li avi, mo bizin sir de mo pwin. Nou pa sinpleman dir enn dimoun glokom, donn li gout, nou bizin sir nou pwin avan kondann li, parski avi dimoun la, li pou bizin met gout dan so lizie. E bann tretman ki nou ena an me, anfet, se pa bann tretman, se bann kalman, je dois dire. Nou ena bann gout ki nou met dan nou lizie pou diminie sa tansion lizie la. Kan nou diminie tansion lizie, nou ralanti sa dega ki pe arive dan nou ner la. Sa san viziel la, olie li akselere, li koumans vinn pli restrin vit, li ralanti. Me konpran bien, nou pa kapav aret li. Nou pa kapav aret li indefiniman, li pou progrese. Dimoun viv pli lontan, aster medsinn inn ameliore, nou gagn bon medikaman, nou viv pli lontan, e si nou glokom pa kontrole, nou kalite de vi bese, nou vizion pou diminie e nou kapav perdi nou vi alor ki nou ankor vivan. Ena plizier gout, plizier fami de gout ki nou done progresivman. Si gout pa sifi, nou ena bann lazer ki nou fer. E si lazer pa sifi, nou bizin pas par loperasion. E bann loperasion ki nou fer dan lizie pou bes tansion lizie. Pa pou fer trouve, bizin bien konpran. Loperasion glokom, se pa bann loperasion ki pou fer pou retrouv lavi, lavi ki nou perdi sur le kote, me se pou ralanti la bes, hein, la progresion de la maladi. Alor, lot malad ki mo bizin explik zot, se diabet. Diabet, a Moris, li partou. Boukou de fami ena diabetik, e diabet, li pe ogmante. Laz fer diabet, diabet ena de tip ki nou kone, tip 1, tip 2. Tip 1, nou gagn li dan bann zenn, e tip 2 dan bann die a laz. Me le de, nou gagn enn insifizans dinsilinn, nou disik sirkil boukou dan lekor. E sa disik la, malerezman, kan li sirkil dan lekor, li koumans vinn toksik. Li andomaz nou bann selil. Li koumans andomaz nou bann larter. Nou bann tiyo disan, se bann, parey kouma bann tiyo delo ki sirkil disan partou dan lekor. Aster, sa bann tiyo la koumans gagn bate, lerla ki li bouse, ou trouve pe gagn problem kardiak, pe gagn bann stroke. Kan nou ena disik dan nou disan, li abim sa bann larter la. Swa larter la koule, swa larter la bouse, E finalman, dan lizie, erezman, lizie se lafenet de bann maladi. Nou ariv a trouv problem la boner, avan mem ki li afekte nou lerin, parski lerin, kan li abime, nou bizin fer nou tes disan pou nou al kone lerin la abime. E sa dan bann staz avanse. Me dan lizie, nou fini depiste sa bann sanzman vaskiler, sanzman lekor la bien boner. Alor, biensir, diabet ogmante, nonb de diabetik, retinopati lizie osi ogmante o fil di tan. Kouma ou trouv dan sa deziem foto la, par deryer, sa striktir zonn la, kouma li abime, ena bann segnman, ena bann exida, ena bann sign ki nou gete dan lizie ki nou trouv li, hein? E tou dousman, nou bizin swiv, nou bizin, ben voilà. Taler, mo ti pe koz lor korne, hein? Korne, se sa, lafnet transparan la, nou lanti isi. Sa la mem ki nou bizin opere pou met, la mem ki nou gagn katarak, e par deryer laretinn. Laretinn ki afekte ar diabet, ou trouve ena plizier bann, hein, bann sanzman ki arive dan lanti, dan laretinn, e ki provok lasesite, ki fer dimoun vinn aveg. Alor, ki bann fakter de risk? Nou ena diabet. Premie 5 an, normalman, kan nou diabetik, nou fek diagnostik ek diabet, nou trankil. Pena okenn sanzman dan lizie. Me apre le premie 5 an, bann ti sanzman vaskiler la koumans paret. Nou koumans gagn bann ti pwin rouz dan lizie. Finalman, lerla nou trouv bann larter la koumans sanz form. Lerla nou trouv bann tas zonn koumans aparet ofil di tan. Alor, diabet ena diferan staz. Me bann randevou, bann pasian, par exanp, kan zot al lor randevou, ou trouve dokter pou dir, alor, bann pasian ki diabetik, normalman, sak lane, bizin al fer enn retinal screening. Boukou bann pasian fer tretman avek bann diabetolog, e se kiksoz ki mo ti bizin dir. Zot fer tretman diabetolog, diabetolog zis get diabet, donn medsinn, al lakaz, me zot bliye inform bann pasian, ki bann pasian, zot bizin fer check-up lizie, zot bizin exklir sa bann konplikasion ki diabet kapav fer la, zot bizin fer check lipie, zot bizin check zot talon kot enn podolog, zot bizin fer enn swivi kardiak. Kouma mo dir, bann larter ki gagn bate kan ena diabet. Li pa zis diabet, e kontrol diabet, nou panse nou dan bien. Non, nou bizin fer enn swivi, nou bizin fer enn screening regilierman, nou bizin check nou lizie regilierman. Dan lopital, zot ena retinal screening. Si zot diabetik, zot bizin al laba, tir foto lizie, ena enn profesionel ki laba, li get sa bann foto la, e si ena kiksoz anormal, li avoy bann pasian avek enn spesialis pou koumans fer bann tretman. Alor, le retinal screening, le check-up lizie, bizin fer regilierman. E sa frekans pou fer bann screening la, li varye par rapor a seki nou trouve dan lizie. Komansman, enn randevou, li kapav lor 1 an, 1 an edmi. La, ou trouve nou rapros li par rapor a enn sanzman. Finalman, randevou, kan li vinn dan bann staz avanse, randevou lor 3 mwa. E de la, nou gete pli pre, atansion, pou bizin koumans fer bann lezot tretman. Parski ena bann lezot fakter ki anplifie sa retinopati diabetik la. E enn diabet ki pa bien kontrole, bann groses, bann madam, zot a tre gro risk de diabet lizie, lipertansion e bann move labitid. Sa foto isi la, se enn foto de laretinn pou enn dimoun normal ki pankor gagn diabet. Nou ner, nou bann veso, nou bann lavenn. Sa parti ki ou pe trouve la, li enn nou sant lizie. Si sa parti la afekte, ou pa pou trouve. Si mo ena enn tas, mo ena enn sikatris la, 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 ou pa pou trouve. Ou pou ena touzour enn pwin nwar devan ou lizie. Dakor? Alor, retinopati diabetik. Mintnan, ou trouv enn lizie kler, prop, e enn dimoun ki ena diabet lizie, kouma li paret? Get la. Get kouma bann sanzman. Get ena bann ti pwin rouz aparet. Sa se enn dimoun ki ena enn retinopati sever. Li pa ankor rant dan bann staz pli avanse. Ena bann tas zonn, se bann kolesterol ki'nn koule, sa bann larter ki'nn afekte, bann kapiler ki'nn afekte ar diabet la, zot koumans koule, zot koumans larg sa bann tas zonn la. E sa mem, sa bann tas zonn la, akote zot, ena enn delo, ena bann serom ki koul akote. E si sa serom la vinn lor sa sant lizie la, vizion res flou. Tir katarak, met linet, fer tou posib, dimoun la kontign trouv flou. Alor, tou sa se bann sanzman ki nou sirveye dan lizie progresivman. Get la, ou trouv bann staz retinopati diabetik, sa bann staz la, li koumanse early, mild, ziska li vinn sever. Get kouma bann kolesterol la, get par exanp sa lizie la, omilie kot mo pointer pe montre, bann tas zonn, sa dimoun la, la, li bizin enn gro andikap. Sa bann tas zonn la, se bann kolesterol ki koul lor so sant lizie, e sa, malerezman, li fer enn gro andikap. Il n'y a pas de traitement. Dimoun pou vini, "Dokter, ed mwa, fer tou posib, Malerezman, nou pa kapav bann dimoun la, e dimoun la, zot ariv pa konpran. Ena tom dan bann kondision kot zot al fer bann tretman ayer, dan bann plas inpe farfelu, e zot les zot anbete. Dakor? Alor, ena, mo pou vinn lor la taler. Alor, ena bann staz ankor pli avanse kot ou trouv ena bann emorazi, disan inn forme dan lizie, bann larter, bann kapiler frazil la, pa'nn kapav soutenir presion arteriel, inn exploze, li larg enn disan dan lizie, e la ou trouve, sa la, enn gro vwal inn pouse. Alor, sa se bann staz proliferan di diabet. E kan nou ariv dan sa bann staz la, sa bann vwal la, zot ris retinn la, zot dekol li. E la mem ki dapre nou bizin fer bann gro loperasion, bizin atann lekip Pakistan vini opere. Alor, sa slide la, mo montre zot sa sant lizie la. Mo ti pe dir zot sa sant lizie la, si li afekte, ki arive, li fer enn andikap. Kan li koule, ena delo ki akimile dan nou laretinn. Laretinn, li resanble sa. Sa, si nou fer enn scan, nou trouv sa striktir la. Ena delo ki akimile ladan. Sa delo la, kan li akimile, lerla mem ki nou tande bann dimoun pe al fer pikir dan lizie. Tou dimoun al pran randevou lopital, al fer pikir. E se akoz de sa delo ki akimile dan lizie la, nou bizin fer li sek, pena ot fason apar met pikir dan lizie. Se enn inzeksion, se enn, nou apel sa bann anti-VEGF. Dan lopital, ti pe fer, malerezman, ti ariv enn fwa kot dimoun ti al fer, ti perdi lizie. E zot ti blam enn medikaman ki apel Avastin. Al lopital, perdi lizie, sa ti vinn enn gran saying alepok. Media ti fer gran polemik ar sa. Depi sa lepok la, inn aret fer sa pikir ki apel Avastin la dan lopital. Depi inn aret fer Avastin dan lopital, dimoun pe perdi lizie plis ki bizin aster. Parski zot inn ranplas li par enn lot medsinn ki apel Patizra. Patizra, bon, mo mansionn le nom, me li bien pli ser, li vinn difisil pou gouvernman, pou lotorite aste medsinn la, met li available pou tou pasian. Par kont, kan ti ena Avastin, ki mem fami ar seki mo pe dir, Patizra, ti bien mwin ser, ti pe fer sa pli frekaman dan lopital, dimoun zot lizie ti pe proteze. Zis lakoz enn senario, enn zour, media inn fer polemik, dimoun ki perdan. Dokter pa perdan, dokter la so travay inn diminie, se dimoun ki pe perdan depi inn aret fer Avastin. Malerezman. E media inn fer so la une, politisien inn fer so la une, tou nou rant ladan, pei la nou anba lao, e dimoun pe perdi lizie, diabet pe prolifere dan lopital, personn pa pe fer nanye. Alor, lakoz sa kondision, kouma mo dir, sa delo la, bizin tret li kouma gagn li, kouma inn aparet dan lizie, si nou finn fer scan gagn li, bizin tret li le pli vit posib, avan ki sa kondision la vinn enn kondision kronik. Si ou les sa dan ou lizie, ou pou res fer pikir toutlong ou lavi, li pa pou bien. Kouma gagn li le pli to posib, bizin fini tret li. Lot staz retinopati diabetik, se bann staz bien avanse, bann staz proliferan. Ou trouve ena koumsi bann fler inn pouse la. Anmemtan ki sa bann fler la pouse, sa bann larter anormal ki pouse, parski lekor li dir, larter pe gagn bate, be mo bizin ed dimoun la, mo bizin amenn disan dan lizie la, parski kan bann larter bouse, disan pa pe sirkile, be mo bizin amenn sa bann disan la. Kouma li fer li? Li fer sa bann tiyo disan la pouse. Me sa bann tiyo disan la, malerezman, zot extra frazil. Kouma zot pouse, zot kase, zot segne, dimoun gagn segnman, dokter, mo ti pe trouve yer, zordi mo retrouve, mo trouv nwar. Alor, lerla ki nou fer, nou bizin anpes sa bann nouvo tiyo disan la pouse. Lerla ki nou fer, lerla ki dimoun al fer lazer. Gete ena bann pwin nwar la. Ou trouve bann sikatris dan laretinn, se bann pwin brilir ki nou met dan lizie. Lakoz enn mekanism de proteksion, nou fer lazer pou pa gagn bann nouvo veso pouse e ki lizie pa segne devan. E staz final, se bann gro emorazi, bann gro segnman dan lizie, ou trouv enn gro disan kaye, sa dimoun la pa pe trouv nanye la. Se sa disan la, parski disan la inn kouver so sant lizie. Sa dimoun la pe trouv nwar konpletman. Lot kondision, ou trouv bann vwal inn pouse dan lizie la, se bann staz avanse ankor, sa bann vwal la, zot ena enn lefe traksion. Li pous lor retinn la, li koumans rise, li dekol retinn. E lerla ou perdi ou lavi, pa pou kapav fer nanye. E kan nou ariv dan bann staz avanse, malerezman, ena bann dimoun ki vinn dan sa bann staz la, ki prezant dan nou bann klinik, nou bizin pas par lasirurzi. Nou ena enn operasion ki nou apel enn vitrektomi, kot nou pran bann instriman, nou rant dan lizie, nou al tir sa bann vwal la, nou bizin dekoup li, nou bizin tir sa emorazi la. Se enn operasion tre konplex, se la mikrosirurzi. Malerezman, an prive, li kout extrememan ser. A lopital, sa se fe, me avek mank de profesionel, ena enn long lis datant. Alor, se tou konsernan le diabet, me la, mo ti pou koz an final lor sa malad, ena ke de slide, mo pou preske termine, enn malad ki nou apel keratokon. Pa ti pe depiste li avan, me la li pe vinn pli frekan. Bizarman, dan Moris, li pe paret a enn ret ase alarman. Ena bann koleg ki vinn depi dot pei, depi Lenn, zot dir dan Lenn, zot pa trouv sa otan. Posib ki Moris nou ena enn akse a bann form dizital, bann portab, lekran pli fasilman. An Enn, zot inpe pli mizer, zot pa gagn portab. E osi ena laspe zenetik ki alakoz, si dan fami kikenn ena li, ena gran sans ou gagn sa malad la. Alor, ki arive dan sa malad la? La nou pe koz sa lafenet devan la, ki nou apel lakorne. Alor, bann zenn, bann zanfan, bizin ekout sa bien. Kan nou get portab lontan, kan nou frot nou lizie tro boukou, malerezman, bann zanfan ki alerzik, zot frot zot lizie souvan, sa korne la koumans deforme. Li nepli bien parabli enn form, enn kourb regilie, li vinn iregilie, li vinn pwinti. Bann gran dimoun, erezman, zot pa pou gagn sa malad la, zot, se bann zenn ki pli a risk, zot fini sap sa laz ki nou apel the digital age la. Digital age vedir laz kot bann zafer informatik inn koumans vini. Alor, mem sa lekran ki devan mwa la, sa bann nouvo lekran la, zot avoy boukou de limier, boukou de limier e osi lalimier ble. Lalimier ble, nou apel sa bann short wavelength light. Li parey kouma lalimier iltraviole soley. Tou, si zot fer fizik, se pou konpran, tou bann short wavelength light, kouma zot strike enn surface, zot sofe. Alor, kan zot strike nou korne, li sof sa bann bonn, sa bann kolazenn ki form nou korne la, bann kolazenn la koumans kase, koumans large. La, li koumans deforme. Progresivman, ou pou trouve sa korne la koumans vinn pwint, e li progrese, si pa stabiliz li, si pa tret li, e finalman, ariv enn moman kot li krake. Li fer enn sikatris. E lerla ou pou bizin al fer gref korne, pou bizin al atann lekip vini depi deor, amenn gref, pou bizin al dan Lenn al fer gref. Pa pou ena ot tretman. Alor, ki nou fer, kan nou gagn enn zenn, enn pasian ki vini, ofet, avan al lor le tretman, normalman, malad la, si ou gagn li, e li progres tou dousman, apre laz de 40 an, normalman, li koumans stabilize. Pena gran soz a fer, li stabilize par limem. Me si nou gagn enn pasian ki zenn, ki vini, ki ena enn korne pe koumans deforme, li pou bizin pas par enn loperasion. E enn loperasion nou apel collagen cross-linking, kot nou avoy enn lalimier lor lizie la, li ranforsi bann bonding, bann kolazenn la, lerla korne la pa kontign deforme. Li res stab. Ofet, collagen cross-linking, se enn teknolozi, mo pa kone si bann dimoun konn sa, zot servi sa dan lizinn plastik pou ranforsi plastik, e zot trouve enn sertenn dozaz, si nou met li lor lizie, li ranforsi nou bann kolazenn ki form nou korne e korne pa deforme. Alor, apre, si ena bann lezot loperasion ankor ki bien pli avanse, ki malerezman pa fer Moris, ena bann inplan ki nou mete dan korne, tou sa, pou aplati korne la. Me tou sa, nou fer, ena fwa li pa marse, e finalman, dimoun la bizin al fer gref korne. Ben voilà inpe le kondision ki mo ti anvi partaz avek zot tou, inpe an bref. Mo espere li ti enriching, li ti helpful pou zot tou. E biensir, si zot ena bann kestion, mo pou volontierman reponn zot, donn zot bann repons. Bon, ena boukou parmi zot ki fer tretman pou lizie. Alor, bhai la pe demann mwa, lizie larme kan dormi aswar. Ofet, lizie larme, ena plizier koz ki fer nou lizie larme. Me fakter ki fer nou lizie larme, pli souvan, se lakoz nou expoze avek aircon, lekran, divan. Nou lizie vinn sek. Kan nou lizie vinn sek, ena enn organn dan nou lizie lao, enn lapomp, li koumans larg sa delo la otomatik. Kouma lizie la irite, li larg delo la. Alor, si ou travay, ninport ki travay ou pe fer, par exanp, enn dimoun ki travay dan linformatik, enn zourne, 8 er tan, li lor lekran, kan li rant lakaz, li bound pou gagn lizie fer mal, lizie larme. Enn dimoun ki travay, je sais pas moi, atelier, whatever, inn expoze ek sa bann gaz ki zot servi pou soude la, lizie pou larme. So, li vinn, sa depan ki ou fer enn lazourne ki kapav provok sa larm. Si se enn larm tanporer. Aster, si ou lizie pe larme, li pe larme toultan, lerla ena bann lezot lexame ki bizin fer, bizin gete, ena enn drin ki konekte nou lizie ek nou nene, bizin gete sa bann drin la, tousala, li pa bouse. Alor, ena bann tes ki bizin fer pli aprofondi. Dakor? Wi, kan nou grat lizie la, parski nou lizie, nou sirfas lizie, li bien sansib, ena boukou ner ki vinn lor lizie. Alor, kan nou grat li, nou gagn plezir. Se pourkwa nou res grat li mem, me kan nou grat li, nou fer plis trauma. Nou fer plis dega. Kan nou frot li, sa rubbing effect la, li anflam lizie la. Se pourkwa lerla li vinn rouz. Ena risk, ena bann segnman, ou trouve, mo pa kone si kikenn deza gagn li. Enn zour, ou leve, soudennman, ou get lizie, ena enn gro disan kaye dan lizie, lizie vinn rouz. Mo pa kone si kikenn deza gagn li, me ena dimoun gagn li. Kifer, parski lizie vinn sek, san ki li kone, li ena frot so lizie vigoureuzman, sa sirfas lizie la, li ranpli ek bann kapiler. Frote, la kapiler kase, li res segne, la galoupe, panik, mo lizie inn segne. Ou pou leve, ou petet ou pa pou realize lizie inn segne. Fode ou al get ou dan mirwar, ouswa enn manm lafami trouve to lizie rouz, sa fer to lizie panik. E alor, kan nou frot nou lizie, wi, nou anflam sirfas lizie, bann larter ogmante dan lizie, li vinn rouz, e ena risk li segne lor sirfas lizie. Non, grate, li pa vreman tansion lizie. Si nou sirfas lizie vinn sek, si nou pa bwar delo ase, si nou pa idrat nou, nou lizie vinn sek, lerla li grate. Me tansion lizie, li mem, li pa fer lizie grate. Li kapav donn bann douler, li kapav fer nou gagn bann douler lizie. Me mazorite bann pasian ki ena glokom, zot pa santi nanye, zot pa kone ki zot ena, hein? Wi, glokom, taler la nou koz lor glokom ki liye a erediter, leka de lizie. Me ena glokom ki vini segonder, li vini akoz nou ena diabet mem. Diabet, kan pa kontrole, ou trouve bann lizie ki inn segne la la. Alor, sa bann lizie la, sa bann dimoun la, ena fors gagn bann proliferasion devan, lerla zot gagn glokom segonder. Enn lot form de glokom. Si mo pou koz glokom, mo kapav koz enn er tan lor la. Alor, glokom, li kapav vini akoz diabet. E wi, pou reponn ou kestion, si nou ena diabet lizie, nou kapav gagn glokom. E si ena glokom, nou bizin kontrol li, nou bizin kontrol li bien pou kapav permet nou fer bann loperasion lor lizie, pou nou pa gagn bann lezot konplikasion. Me to pa bizin bay for, to pa bizin met to lame, to pa met to lame. Kan nou baye, se bann reflex. Si nou baye, nou reflex, kan nou eterne, se bann reflex. La, li fer tearing, sa se swa li relie ek bann ner. Alor, kan nou baye, nou pa baye for. Alor, ofet, pou pa gagn katarak, ena pou, la kestion dimoun pou poze, mo pa anvi fer loperasion, ki mo bizin gagn katarak? Kouma nou kapav anpes enn katarak? Nou kapav anpes enn katarak. Alor, kouma nou anpes enn katarak? Se par nou stil de vi, par nou izienn de vi, par seki nou pe manze. Eski mo dir zot la aret manz briani, zot pou aret manze? Non, pa pou kapav. Si nou gete, si nou kalkil kantite kalori, kantite bann zafer nefas ena dan briani, be, li pou inkrwayab. Me finalman, nou pa kapav anpes nou. Mo osi, mo manze, mo konn so bann zafer nefas, mo bien aware ki ena ladan. Me nou manze parski li bon pou labous. Me si nou ena enn bonn izienn de vi, ena boukou bann gran personn ki mo'nn trouve, 80, 85 an, 90 an, pena katarak, pena katarak. Zot trouv tre bien. Alor, kifer kan ou demann zot, kan zot manze, zot manz tre pe, petet inpe pli frekaman, manz bien balanse, manz mwins sa bann zafer viann rouz, diminie enn tipe sa bann carbohydrate, diri ki nou manze toulezour la, manz pe, inpe pli frekaman e sidrate. Kan mo dir sidrate, pa pran enn boutey koka, apre nou fini li enn zourne. Sidrate avek delo, petet si nou anvi fer nou plezir, delo koko, hein? Dakor? E wi, pli nou vinn vie, malerezman, nou pou gagn katarak. E soley, kouma mo dir, soley, se lalimier ultraviole. Parey kouma lalimier ble lekran, ultraviolet light, li sofe. Alor, kan ou pe promne deor, ou dir, ou gagn onte pou met ou rebann, tansion dimoun panse mo gran nwar, mo pe met rebann, e sa soley la pe sof ou lanti, ou pou gagn katarak boner. Wi. Alor, lalerzi dezie, li frekan dan Moris, parski nou ranpli ar verdir, nou ranpli ar kann. Si ou pou al dan Lenn, seki mo'nn remarke, bann dimoun la, dan Lenn, ena touzour lapousier la, zot pa gagn alerzi, me Moris, inkrwayab, ena pe gagn boukou bann expatriye pe vinn Moris. Dan lenor, mo gagn sa boukou, zot vinn Moris, pa pe kapav reste, lizie pe iper grate, zot res dan lenor, antoure karo kann, ena inn vinn Moris, inn res kelke mwa, inn bizin retourn dan zot pei. To d'alerzenn dan Moris, li tre elve. Je ne sais pas si c'est relié avec champ de canne, me wi, kan nou gagn alerzi, nou bizin servi nou bann anti-alerzi. Alor, bann zanfan ki gagn bann alerzi lizie, bizin tret vit, parski bann zanfan pa pou ekout zot, zot pou kontign frot zot lizie, korne deforme, lerla ou trouve keratokone pe aparet. E delo disel, non. Delo disel, se disel. Disel, se enn lasid, li pou bril ou lizie, sodium chloride. Li pa'nn fer pou met dan lizie. Ena bann physiological solution ou kapav mete pou netway lizie an tan, me pa toulezour. Parski kan ou met delo disel dan lizie, li fer lizie la vinn rouz. Li pou pli anflam sirfas la. Plito ou met ou bann anti-alerzi pou tret alerzi, e bann dimoun ki ena lizie sek, met zot bann gout idratant pou idrat lizie. Dakor. Ah, macula edema, li la. Se sa. Sa se macula edema. Taler, mo pa rod servi le term medikal, le term teknik pou explik sa. Macula edema, se kan nou sant lizie la, nou laretinn, li gonfle. Nou larter, nou bann larter frazil ki mo'nn dir ar diabet la, li koule, li larg enn delo, lerla sa delo la, li akimil dan laretinn. Dakor? E lakoz samem, si nou pa tret li vit, pa fer pikir, pa nou neglize, nou dir nou pa fer pikir, nou gagn per, nou kapav dimoun inn perdi lizie, nou pa ale. Me lerla sa edem la, li res, li vinn kronik, e li vinn pli difisil pou trete, e li vinn enn andikap pou lavi. Alor, si nou tret li boner, si nou fer pikir la boner, wi, li kapav disparet, li kapav vini, me si nou tarde, ena zafer ki apel acute, ena zafer ki apel kronik. Acute, se toutswit, ou gagn li, ou tret li, enn acute attack. Kronik, se kan ou les li la prolonze, ou pa fer tretman, ou oubliye li, e la li vinn, hein, pli difisil pou trete. Dimiel dan lizie. Anfin, ti enn koleg pou mwa, ti al dan lexamen medikal, isi, Medical Council, li dir bizin met dimiel dan lizie, bann la inn fer li. Li ti al dan lexamen Medical Council isi, parski ou avan vinn konfirme pou travay dan Moris, ou dan Medical Council, e bann la inn poz li, li dir li pou enn tel malad, li dir bizin met dimiel dan lizie. Bon, bann konfrer laba inn fer li, li dir li, be to revini apre 6 mwa. Bon, bann bienfe de dimiel, mo panse li la. Petet, li pa medsinn, se bann medsinn tradisionel, se pa bann medsinn prouve. Mwa, mo pa kapav konsey, dimoun deza demann mwa dan konsiltasion, dokter, mo kapav met dimiel dan lizie, mo kone dimiel. Eski ou pe gagn dimiel refine, ou pe gagn pir, ki ou pe gagne? Li ena bann bienfe, met lor lizie, pa ankor prouve, pena bann letid ki demontre so efikasite. Alor, mwa, kouma enn profesionel, mo pa kapav dir dimoun met dimiel dan lizie. Pou reponn ou kestion, be, mo pa kone. Alor, mo pa pou konsey ou met dimiel dan lizie, atansion, ou al aste enn dan sipermarse, ena disik ladan, ou met sa dan lizie, konplikasion. Ah wi, dite pir, sa se enn lot zistwar. Non. Dite pir, non. Ah, ou kone, exper dir met dite pir kan lizie grate. Me se pa dite pir la ki inportan. Sa se dite la, ena bann lapay ladan, se bann debri. Kan nou sof li, li retenir saler. Sa saler la ki inportan. Savedir kan ou pers li, li gard sa saler, ou poz li lor lizie, li soulaz lizie la enn tipe, li debous bann glann. Ofet, se saler ki inportan. Ou kapav fer mem zafer, ou pran enn serviet, ou tranp dan delo so, biensir, verifie si li tolerab, pers li, fer enn roulo, seki mo dir tou mo bann pasian, ofet. Poz li lor lizie la, enn 3, 4 minit, les li sof lizie la bien. Transpire anba, pa fer nanye. La, mas sa bann popier la. Parski dan nou popier, nou ena bann glann. Sa bann glann la, zot ena tandans bouse, e lizie la vinn sek, grate, demanze. Alor, si ou fer bann konpres, warm compress, li soulaz li la. Parski aster ena bann pad ki vande, ou met dan mikroonn, plas li lor lizie, e li sof lizie la. Me sa saler la ki inportan. E non pa lapay dite. Mo pa tann. Alor, ou kone, dan tou legim, dan tou legim, ena bann vitaminn, ena bann bienfe. Bann dimoun, a enn sertenn laz, ou koumans gagn dezenerasion retinn. Sa striktir retinn la koumans abime. Lerla ki nou fer, nou donn zot bann vitaminn pou pran. Nou dir zot al aste bann vitaminn ki ena bann eleman. Ena de eleman, lutein e xanthine. Sa de eleman la, zot nouri retinn. Me dan bann legim, si ou manz enn bon balanced diet, kouma nou dir, enn bon izienn de vi, ou manz ou legim bien, korekteman, e non pa laviann rouz toulezour, be ou retinn pou res korek. Be si ena karotinn ladan, se bann vitaminn ki ed pou protez sa striktir ki nou apel laretinn la. Tou seki ou manze, manz rezonableman, pa dabi, li pou ena enn bienfe pou lekor. Se kan nou abize, kan nou manz junk food, bwar seki pa bizin, sa ki fer bann dega dan lekor. Bizin manze, manz sin, manz pe, petet pli frekaman, me pe. E si nou ena tandans manz enn pla ranpli, dakor? Wi, apre laz 40 an, apre laz 40 an, ou fer bien zenn, bann zanfan dan lekol, zot deza fer tes lizie. Parski ena bann zanfan ki pa trouve, pa kone, bann paran pa kone, se kwa dan lekol mem fini koumans fer tes lizie. Nou pa atann enn serten laz. Tes lizie, ou kapav fer ninport kan. Ou ena bann zanfan, zot bizin fini fer enn check-up lizie kot enn optisien ou enn oftalmolog kot zot anvi, zot determinn ki kantite zot trouve. Atansion, ena enn nesesite de port de ver, e si zot pa port ver, lizie vinn parese. Lot par, sa li vinn lor diskresion dimoun la, fer so check-up lizie regilierman. So check-up lekor, check-up tes disan, bizin fer regilierman. Apre 40 an, tou bann zenn bizin fer zot tes disan. Bizin al depiste bann maladi metabolik ki vini avek laz. E wi, enn check-up lizie, sak lane, apre le trantenn, karantenn, bizin koumans fer, bizin cheke. E sirtou enn dimoun ki dan fami diabetik, bizin fer so check-up lizie ase souvan. Be, mersi boukou tou bann frer ki alekout de la prezans. Mo espere li ti helpful, li ed zot pou konpran enn tipe. Be, mersi boukou e salam aleykoum.